Maikanem abilin. Tinapalabas. Sana nagbaligi nitong anang ramos kini ami. Gapo tadimteng da Victor ken Ignas. Tinupakan ni Ignas ti ulo daytoy ket napukaw na tiput na. Dinardaras met asinakroy nila kay Ignas ni ami. Anawanan met iti puot. Gapo iti panang parusok nitong an ken kuana. Iti mansyon. Dimteng nitong an nga da plaster iti ulo na. Agap-gapo na iti pagagasan. Insalaysay na tinapasamak ngem nagunget laeng ni Doña Anita. Ket kinunana pay adida pagaramidan ni Ignas iti dakes. Gapo ta iso ti taltalken ni Don Simon iti asyenda. Itagagayem. Intay denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Maikanem abilin. Nalawag ka diti imbagak, Bart. Tungan, saan niyo apagaramidan ni Ignas iti dakas? Wan, madam. Basol mo matlaang tungan. Isu adyak kayat apagaramidan niyo iti dakas ni Ignas. Gaputa isu lang titalken ni Simon iti asyenda. Wan, madam. Iti kanito, nga dadakas ang mapasamak ken kuana. Ang muklatan ada kayo. Maawatan da kadi. Tungan? Wan, madam. Nasaya at launay. Rumwara ka nita. Sarong karak ti gayem ko a mayor iti daytoy nga ili. Ni Mayor Douglas? Ta sino kumapay? Sige. Mapan kalata. Awan bibiyang ko. Adamot pagnak ita. Sa dino? Income sarong karan dagiti molami nga espesyal. Dagiti marihuana? Wan. Ala, makamuka. Dakala kwarta ti maipapaay dagiti molami a marihuana. Iso ama sapol ama ay wananda. Awan ka din sa bali nga imulayo, asa na dayta? Taan niya ti kayat mo. Agmula kami iti mais, balatong, wano aba? Anya kumangay ti maipaay dagita? Ala, makamuka man langin. Sige, rumwara ko, nanita. Rumwar kami matan kada Bart. Asika sunmi, dagiti marihuana. Rimwar ni senyor. Si marunumat da senyora. Kadwa na dagiti sa iro apasurot da. Anyaman nga tan tidakas nga ramidan da. Naimbag pay ni senyor. Taawan ti amok nga aramid na amade. Ngam ni senyora. Nagdakas launay. Wen, nagdakas launay ni senyora. Rumwarak mat. Inak ija asyenda. Sana bali. Bilinak ni Nana Linda a la bandera. Taisupay laang ti makaamod iti mansyon. Inak ija asyenda. Ya! Ya! May mayatan na nagkabalyo ak. Tapno damdara sa kamakasangpot ija asyenda. Kanday to'y matlang kabalyo ti aramatak na agsubli. Kabalyo day to'y ni Senyor Simon. Ha! Ha! Ho! Ho! Bella! Adda ka, mate. Ay, wen mang Ignas. Rimwar dagiti amo tayo. Iso ginundawayak mo ten Nagkabalyuak nga imay dito tapno dardaras. Mala, siya kung timakamu iti kabalyo arag sa kayam. Mapan ka di taunag. Aday pagagkan ka. Sige, mang Ignas.
Anya? Ay, si kagayam takin gapuanan iti kas ti anak kita kanitong an. Naplasteran ti ulo na. Agasam, ramusan na kit din ni Ami abalasitang. Anya? Anyan ti aramid da. Gunggunana, no apay ana aramid ko kinkwa na tikas jay. Kat, kasano ngay Mang Ignas? Nairupaan na ka nitong an? Idi tinupakam ti ulo na iti bato? Natalyaw na, nauna ak. Ay, Diyos ko. Amangan no nailasin na ka, kat balsan na kanto. Masapol nga isa ganaak dayta. Narungsot dagi di atat tao, Mang Ignas. Awan ti pakawanan da. No, ipatay kunto dayta. Awan mabalin ko, ela. Anya? Dinaskan, na isalakan ko ni Ami iti dakas nga ramidin day dya lalaki. Mang Ignas. No, bilang tawan tugasat ko. Si Kanti makamaw kini Victor. Di ka kumamot agsaw iti kastaa. Ela, di tay maibagati gasat tayo. Wan. Agan-anad kayo akanayon, Mang Ignas. Uwan, aramidag tayta. Ngam no bilang, tanadamag munto amay sa akong nabangkay. Amumon no asino ti akin gapuanan. Mang Ignas. No bilang takastanto ti mapasamak, di mo ko mabaybayan ni Victor. Kaasimad. Wen Mang Ignas. Agan-anad ka kumakanayon. Aganad ka, Mang Ignas. Nanang, nagsayat kumano si bibiyag ka pa eh. Anya ko manaragsak ko. Nuadda ka pa ito'y abiyag. Anyan. Dayto'y langin ladawan mo ti pakakit-kitakan ka. Dayto'y ladawan mo ti pakalaglagipakan ka. Nanang. Nuamumla ko matinapasamak kiniapong kulas. Pinatay dagiti dakas sa tao. Nupay kasta. At damot mangipatpatag kanyak. Nga uray awan kayon, nanang. Victor. Anya ti pampanunutan dito'y sirok to'y dakil akayo dito'y paraangan. Agluluwa ka pa'y. Mang Ignas. Tanya daytay ika, ma'am. Ladawan samat. Ladawan day dinanang ko, Mang Ignas. Nan, kita man baraw. Uwan. Malagip ko tinam, barok. Napintas a babae. Anak day di apong mo akulas. Sayang, tanapayagan abing musay. Jak pa'y malagip, noan niya idin timpatay na. Nagsakit ka no, Mang Ignas. Kastati ko na day di apong kulas. Nagpay ide ababaw na ti inam. Jak amaw no asino iday tinagpayan na kas babaunan. Mang Ignas. Idi kuan. Nagawi dain. Kat masikog gayam idin. Sika ide tisikog na, Victor. Kasta gayam. Jak amaw no asino tinakaalaan nakin ka. Jak met amaw no adamot ki di kaayan ayat day di inam a Maria Elena.
wenno awan. Aging ga na amwak, nakapagpas ngay kaya man. Kasta gayam. Sumagmamano payabulan, na amwak metan, amalamlamayan ti bangkay na. Mang Ignas? Ket nalabit, podno ti kunam, anatay gapo iti sakit. Sayang. Jak pulos nakita ti inak, Mang Ignas. Ket daytoy laladawan na nga inted day di apong ko akulas, ti pakalaglagipak iti inak. Victor, Isu ngay duldulin ko daytoy aladawan day dinanang ko. Ta daytoy lang ti pakakit-kitaken ko ana. Tunggal malagip ko. Ala, agawaan nyo ti proseso dagita ang marihuana tapno maideliveran. Wan, madam. Saan namin nalaka? Isu nga aguray kayo pa'y. Iso nga rod ako nak nga agawaan nyo. May mayat matlang no sana maapura, madam. May mayat no may proseso na imbag. Tapno awan ti ado a question inton may deliver. Sige, saya atin nyo nga rod. Naimbag abigat yo, senyor. At ti kapeyo. Agyaman na. Ni senyoram, awan ka di pa'y? Awan pa'y, senyor. Kasta ka di? Ay, napanan nyo ka di, senyor. Sinarong karak ti gayem ko a mayor, iti ili tayo asan Isidro. Ah, ni Mayor Douglas. Wen, Nagsingpot dayjay a mayor, senyor. talaga anasingpat. Agsinsinnublat da kan ni Paulo Martin. No agmayor ni Douglas, agtaraymot ni Paulo Martin kasbi si mayor. Ket isu ti mangabak. Kastan tumot kan ni Mayor Douglas. Agsinsinnublat da. Wen nga rod. Adda pa'y nga rod nangag ko, adida kayat apasublat ti takem da. Talaga lang iso ti kayat nagiti tao. Ay, wen senyor. Syakto pa'y, kat iso dati number 1 nga inkurit ko iti balotak ide. Kasta? Wen senyor. Ngamin, iso dati maiparbeng nga agtugaw dito'y ili tayo. Ay na, narunutan dagiti adigito'y kalapaw mikin ni Dalmas. Kasanumot ngamin, saan men apagnanaitan? Dalusaklaan, sa kalpasan na, pumanawak mutlaang. Saan abalay ta sinarong karak ti tanem day ti Marina? Dalusaklatan ti kalapaw. Kalpasan na, pumanawak matlaang. Ibaon kun tulaangan ni Dalmas, amang sukat iti adigi to'y kalapaw. Sige, i-deliver yun to dagiti marihuana, Bart. Agawid ako ni Jim Mansion, kaya't kunti agina na. Da kayon ti makaamo. Wan, madam. Orayan kayo ni Jim Mansion, nalawag? Wan, madam. Di na kusitan, Bart. Laglagi pam dayta. Wan, madam. Amok daytan. Kaano pa yan nagkusitak kaya? Ala, makamo kayon. Amoyon ti ar-aramitan nyo. Kano sa dino, ti pangipagnaan nyo. Matungpal, madam. Da kamin, ti makamo. Good morning, senyor. At ti kapeyo. Agyaman na kaila. Sige, senyor, Tainak isagana ti pamigatan nyo kan ni senyora. Kanya dahito nakasurat, iti dahito ay pagiwarnak. Mangrikep amin abalay pagliwliwaan. Sigun iti mayor, ani Douglas. Pagiwarnak maninday tabas basaam, Simon. Wen, ket
Ibagbaga daytoy apagiwarnak, amarikpan, dagiti amin abalay pagliwliwaan dito'y ili tayo. Agin sa santo at talaga day ta, Mayor Douglas. Kuna na pa dito'y. Agraman ti pagsusugalan. Anya ti kayat na, sawan? Marikpan dagiti amin na pagliwliwaan, wano dagiti club. Karaman matan ti pagsusugalan. Day tala ang tiliwliwak, ti sugal. Ngamparikpan na pa'y. Agin lalaing at talaga. Anita karbengan na day taga puta iso ti Mayor. Kasladyak ammo ti kinarupat kwarta day ta, Mayor Douglas. Ammok tupay matlang nga adda bingay na iti mapaspastrak iti sugalan. Wanno dagiti club. Sigurado ka iti day ta? Wanno! Parikpan na pa'y nga rod, no adamot mabingbingay na. Iso nga rod amas daawa. Anita na singpet nga main ni Douglas. Iso di na siguro kaya't dagita aklas iti pamasterkan. Kasuron ko day ta, Mayor. Inton kuan, ikak iti pagnakman na. Ne, kanya ti kaya't mo asawan. Paltoga, tapno matayan. Anya? Anya ti katawaam? Tay kunam ka di ikat nalaka? Nalakalaang no siyak tignay. Agkalma ka lang, Anita. Total, di mo mo't ipatay no di kagsugal. Unsan? Mabalin mo't ngay lembang nyo, di pa nagsugal nyo. Asaan kat apatayam ti Mayor. Dakas ka, no basta ti aramidam. Anya? Sana nalakaday ta apampanunutam, Anita. Ella! Ella! Senyora! Inkay lukat ti gate! Agawam! Sino ti dimtang, senyora? Inkay lukat ti gate kunak! Jak inbagang agsaludsog ka! Wan, senyora. Innakun. Nagsaya aton, Bart. Kwarta manan! Ang damin kada kayon ti kwarta, madam. Sige, mabiit lang. Taitad ko ti para kada kayo. Tapno, adamat serbiyo ang nagbambanog. Laglagi pa niyo, madam. Ado kanyak, tasak ti busta. Wan, amok day ta. Sige, taitad ko ti bingayo. Tungan. Agmay-may sa kamot dito'y hardin. Kaya't ko ti agmay-may sa ditoy. Tanasakit tinakam ko, gapo iti naramid na dyan nga ignas kanyak. Ha! Tinupakan nakidin iti bataw. Makasta. Nailasin na nga iso tinang tupak iti bato iti ulo na. Ay tungan. Anya nga iti aramidam kan kuana. Balsam ka de? Wan. Patayak day jay nga ignas. Anya? Anya ti aramiden ni Ella iti day tanamuan na. Gagayem. Di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. May kanem abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. May kanam abilin!